Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab viv ncaus txhua leej txhua tus. Hnub no ces tuaj mus de zaub noj na. Tuaj saib zaub thiab tuaj de zaub noj, zaub twb loj loj li no lawm ib tsoom viv ncaus. Ntuj los los nag ces tsam no tu nag, tuaj mus de zaub puag tim teb na. Los peb de zaub ua ke os ib tsoom viv ncaus. Ob hnub no mas zaub nphau nphwv li lawm, zaub mos mos tas zaj tas zog li os. Deb zog es tsis tuaj xav tias zaub tsis tau loj no, zaub twb loj li no na. Los peb saib zaub ua ke na. De zaub noj tsis tuaj pheej xav tias zaub tsis tau loj no. Zaub twb loj loj es twb zoo de noj tas zog. Tej ntug teb no los fab kawg li lawm, tsis tau tuaj luaj, ua cas yuav fab luaj no li os. Ces yuav de tej zaub ntawm tej hav zaub looj pwm no na. Cov hav zaub ntug no los xyoo no kuj zoo tsis yeej txeem thiab. Tej koog kuj zoo nrog dig ntsuav li no xwb, ho sab puag pem qaum kev pem no ces ho cog zaub ntug xwb ho tsis tseb zaub na. Los saib kuv de zaub os, zaub kuj mos mos li thiab na. Ob hnub no ces zaub ntsuab kuj luaj li no na, tab tom zoo zoo noj na. Zaub ntsuab mos tas zog li no na. Ces yuav de plag no lawm puag tom tej no yeej muaj zaub xyaw zaub ntug sib xyaw ntxaws hauv tej no, koog tom no mas ntom kawg nkaus li, yuav de koog tom no ntej os. De zaub ib tsoom viv ncaus, de zaub mos kawg nkaus li. De zaub mus noj na. Zaub mas mos qas nyoos li. Ntuj los los nag, zaub mos mos kawg li os. Nrauj kuj nrauj pab, zaub kuj zaub mos, zaub mab mas mos tiag tiag li, mos dhau ntshe tsis hnov qab li. Coj nej mus yos teb zaub saib na. Zaub tuab kawg li, tseb tseb zaub ntsuab xyaw thiab ces zaub tuab tuab ntom nti sab hauv. Xyoo no ntuj los los nag, ntuj ho tshav tshav ces tsis muaj lwg rau peb tej zaub, peb tej zaub zoo tsis cuag txhua xyoo na. Tej koog kuj zoo, tej koog ces tsis xav zoo. Tuaj tau los tsis zoo ces tuag rov qab lawm thiab. Ntawm tej no ces twb tsis zoo na, tej no twb tuag rov qab tag lawm. Ces cia siab es ua tej zaub no thiaj tau npam puav nyiaj los ua peb caug los cas zaub twb tsis xav zoo, zaub zoo dog zoo dig li no xwb na. Mus saib tej qhov ntxhab ntxhab lawm nram no seb nws ho puas zoo zog. Tej qhov ntxhab ntxhab ces yog nws xav zoo nws ho zoo tau ua dog dig, ho tej qhov tus zog ces xyov cas nws tuaj tau es nws ho tuag rov qab thiab. Ces zaj qab ke ces yog txij li puag tom qhov tiaj zog qhov muag ploj puag tom no los rau zaj qab tom no, ntxhab ntxhab nram no los rau sab tom no. Zaj no yog zaj qab ke. Zaj no ces cog tom qab na, cog tom qab ces tseem me zog. Ib pliag kuv mam mus tsom zaj sab pem qaum kev nej saib na. Cov sab pem no ces yog sab pem qaum kev na, cov no xub cog. Cov nram qab ke ces cog tom qab na. Mus ncig saib seb nws ho zoo li cas thiab xwb na, cas fab luaj li thiab os. Hav nroj mas sib tw nrog zaub hlob li. Tej qhov zoo ces twb pib ntug luaj ntiv tes los ho tej qhov tsis zoo ces haj tseem lom li xwb. Tej niag zaub no ua xyov puas yuav tau yus li peev thiab lauj. Tej qhov kuj zoo tau yus lub siab nyiam, tej qhov cas tsis xav zoo li thiab na. Ntshe yog ntuj los nag dhau los yog li cas. Ces phab ntawm no ces phab xub cog na, txij sab nram no los. Teb ntxhab ces ntshe ntuj muab chiv kuav tag thiab zaub tsis tau chiv noj, zaub tsis xav zoo li os. Zoo li tej no xwb, ntshe yuav rho tsis ntsu li lauj xyoo no. Txhua xyoo mas nws tuaj kiag tau ces nws zoo ntom nti, txog caij rho ces rho ib tog zus tuaj xwb thiaj li rho pom zaub ho. Xyoo no ces twb tsis niam xav zoo li os, zoo dog dig li no xwb. Ntshe yuav rho tsis tshua ntsu thiab na xyoo no. Lam khwv khwv luaj li no xwb los zaub twb zoo tsis niam yeej txeem li. Muaj tej kab ces twb tsis zoo. Tsis ua zaub los tsis pom qab ua dab tsi os ib tsoom viv ncaus, lam muab tej teb no los cog zaub li no los ua cas twb tsis xav zoo thiab. Cas txoj hmoo thiaj yuav tsis zoo luaj li los lawv ua dab tsi los niam tsis raws yus lub siab xav. Xav tias ua yam no tsis tau ho mus ua yam no, ua yam no los ua cas yuav tsis zoo raws lub siab xav. Tsis paub yuav ua dab tsi li lauj. Kab no xub cog tab sis mas ho tsis tseb zaub rau. Kab no ces tsis muaj zaub ntsuab os, kab no muaj zaub ntug nkaus xwb. Tseb zaub rau los nyob ib ntus tim no thiab ces tsis tuaj de zaub noj ces zaub tseem ua nroj fab rau cov niag zaub ntug no thiab. Zaj pem no kuv tsis tseb zaub ntsuab, tseb zaj nram qab ke xwb ces de zaub nram qab ke. Zaj pem no ces yeej cog zaub ntug nkaus xwb, tsis tseb ib tug zaub ntsuab li na. Nyaj ib hlis tom ntej no thiab ces kuj laib rho thiab. Ces lam tsom ntsis no rau nej cov viv ncaus nej nyob deb, nej tsis tau pom hais tias hnub no kuv cov zaub luaj li cas, pom thaum cog cog lawm xwb no ces twb luaj li no lawm na. Luaj li no ces tej zaum ib lub hlis tom ntej no thiab ces kuj tau rho thiab na. Ces tsom me ntsis no rau nej saib, de zaub tau ces mus tsev na. Ob peb hnub txog caij rho zaub es kuv tuaj rho zaub mam tsom rau nej saib os.